Nehenehe ānei ʻoe e tātara mai, e aha mau te auraʻa terā parau Soroptimist International, e aha tāna ʻohipa tumu? Alors, Club Soroptimist International, nā niʻa roa mai hoʻi parauhia international, nā Marite mai, haere mai Fédération Européenne, haere mai Farāni, e haere mai mātou. Club Soroptimist International hoʻi. E tā mātou fā, tauturu i te mau vahine. ʻIa haere te vahine i mua, nō te haʻapiʻiraʻa, mea rahi te mau, ʻaita e nehenehe e parau mea fifi rahi roa i ō tātou te pae o haʻapiʻiraʻa, mea roto te ao nei, mea rahi te vahine ʻaita e haere nei te haʻapiʻiraʻa, mau tamāhine ʻaita e haere te haʻapiʻiraʻa, terā tā mātou fā, turu, e ʻimi terā veʻa, ʻia ō pauroa i roto te haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻite paʻi rātou e, nā rātou iho paʻi e haʻapaʻo ia rātou, ʻimi terā veʻa nō te ʻutuāfare, e te piti tā mātou fā, nō te mau tamariʻi. Mau tamariʻi tamāhine hoʻi ia. E te mau tamariʻi roʻohia te fifi. E hōʻē ʻohipa tā mātou e rave nei Tahiti nei, ʻa hitu matahiti teie nei, pauroa te ʻāvaʻe tetepa, tē vai ra tā mātou mea, nehenehe e parau e ʻāruʻi, hīmeneraʻa, ʻoriraʻa, mātou e te conservatoire, e te moni e roaʻa mai, nō te tauturu te mau tamāhine, haere nei tā tātou fare haʻapiʻiraʻa ʻUparau, Tīpere. E te ʻāvaʻe Māti, e tā mātou ʻāruʻi hīmeneraʻa faʻahou, ʻoriraʻa, e te conservatoire atoʻa. Nō te, tā mātou ia mau ʻohipa e rave nei nō te mau vahine. E teie matahiti, tauturu mātou te mau vahine nō te haʻapiʻiraʻa hoʻi, illettrisme. Terā rā teie matahiti, ʻua vaihohia terā ʻāpī tā mātou, nō te tauturu tā tātou mau feiā i roʻohia te ʻati i roto teie vero tā tātou e fāriʻi. Mea maoro terā tāʻatiraʻa tē vai ra i tō tātou fenua nei? I tō tātou fenua nei, ʻua haʻamata i te ʻāvaʻe Māti, matahiti 1980, 37 matahiti teie nei. E, mai te reira mai matahiti tō ʻoutou tauturu noa ra? Mai te reira matahiti, tauturu noa nei mātou. Tauturu ra, ʻaita rā i ʻitehia pauroa, ʻaita rā i ʻitehia nō teie vero rahi tupu, tauturu ʻāhea, ʻa toru ʻoire tā mātou e haere nō te tauturu, tē vai ra te tahi mau rāveʻa tā mātou i rave nō te haere tauturu te mau ʻutuāfare, e tē tauturu nei mātou, tā mātou mau fā nō te mau vahine hoʻi, nō te mau tamāhine. I vai te aro tāna pū Tahiti nei? ʻAita e pū ʻohiparaʻa tā mātou. E pauroa te ʻāvaʻe, putuputu nei mātou nō tā mātou mau ʻohipa. Putuputu terā i roto te fare o te tahi tō mātou. ʻAore rā haere mātou tārahu hōʻē piha roto hōʻē hōtēra. Nō tā mātou mau putuputuraʻa, e muri iho tāmāʻa mātou. ʻAita tā mātou pū. Mea tere noa te pū nā muri tōna peretiteni. I vai te faʻahiti horo e te parau nō te fifi o te mau vahine e faʻaroʻohia, tā ʻoutou e tauturu nei. E aha terā mau fifi tā e parau? E aha terā mau fifi tā te mau vahine? E hoʻi, ʻohipa tā tātou i faʻaroʻo nei, taparahihia te vahine. Terā te tahi fifi rahi roa. E tē vai ra te mau vahine, ʻaita e rave i te nō tauturu tā rātou mau tamariʻi. E ʻimi mātou terā veʻa, faʻatupu nei mātou hōʻē mea formation, hōʻē haʻapiʻipiʻiraʻa, te mau māmā. Nā hea paʻi te mau māmā e tauturu tā rātou mau tamariʻi, hoʻi nā mea nā te fare haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa tā mātou mai terā. Tauturu nei mātou terā pū, parauhia e pū o te hau. Tei reira te mau vahine e taparahihia, haere rātou i ʻō. Tauturuhia rātou i ʻō, nā te Conseil des femmes paʻi e haʻapaʻo te reira. Tei roto atoʻa mātou i terā ʻohipa. I vai te roto te manaʻo o te peretiteni ʻāruʻa iho nei, tē parau nei ʻōna nō teie tauturu, e toru ʻoire i fānaʻo. Nehenehe ānei e haʻapāpū mai terā e toru ʻoire? ʻOia mau, nō terā rahiraʻa moni tā mātou i roaʻa, ʻua feruri mātou, terā rahiraʻa teiaha tā mātou i hōroʻa, nehenehe mātou hōroʻa e toru ʻoire. Nō te aha e toru ʻoire? Terā paha e toru ʻoire mātāmua e roʻohia te fifi, Māhina, Pīraʻe, Papeari. Haere mai faʻahou te tahi mau puʻeraʻa, muri iho, tē faʻaroʻo ra mātou ʻa faʻahiti atoʻa, tē vai ra te hōʻē Nuʻuhiva. E feruri atoʻa mātou nā hea, haere tauturu ia rātou. Nehenehe ānei tāua e paraparau te faufaʻa e ō mai ra i roto i te tāʻatiraʻa tā ʻoutou e arataʻi nei, nō hea mai te faufaʻa tā ʻoutou e ō? Te faufaʻa, nō roto mai ia mātou tātaʻitahi, tā mātou cotisation. Muri iho, tē vai ra te mau pō cinéma, roaʻa mai te moni, terā mau pō tāʻu i parau nei, ʻaore mau ʻāruʻi, hīmeneraʻa, avec et conservatoire. Terā noa tā mātou, ʻaore te mau taime, tē vai ra tā mātou gala, e hoʻo mātou te hōʻē tombola, ʻaore rā te mau tīteti enveloppe surprise, terā te mau rāveʻa riʻiriʻi roaʻa mai te moni. E hōʻē rāveʻa tā mātou i roaʻa mea ʻāpī mai nei, e case, parauhia paʻi case gagnante, i te huru loto. Haʻuti atoʻa mātou, e roaʻa mai te moni 400 000, ʻua rave, nehenehe e rave hōʻē, ʻōpua hōʻē ʻohipa. Yvette, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe? E ben, hinaʻaro faʻatae atu tāpaʻo aroha i te mau, te reira te mau ʻutuāfare tō Māhina i fārerei i te ʻati, ʻaita e fare faʻahou, ʻaore rā e ʻere te tahi mau ʻohipa faʻaitoito. ʻAita atu e parau faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa.